Zülo wiyo, hino hi Akashvani Kohima, atsa hi keba 5 ro minute 5 a zelo, aro Chakhesang mhetho ro chüwo de, Wenitsonü Esedze phrühide. Seka meyero, Parliament nü yezabo 2018 Amendment Bill 2021 ejo theze ketsü bezü tanalo, theze kelep voso nichiro, Lok Sabha, State Legislative Assemblies lo ebe tsü de zü lolo da. Health and Family Welfare wetrüshe P Paiwang Konyak nü kepu, Dimapur lo dengue ketsü prezü lo hi, metha kepo kenü tsü hadie shi. Le, Health and Family Welfare we Union trüshe Dr. Mansukh Mandaviya nü Nagaland Institute for Medical Science and Research khuli dewe. Edzero, Parliament nü yezabo bezü 2018 Amendment Bill 2021 ejo nichiro Lok Sabha, State Legislative Assembly le Delhi Assembly lo ebe theze ketsü bezü tanalo, theze kele tsü de zü lolo da. Koso, Nari Shakti Vandan Adhiniyam shi, aja Rajya Sabha lo michi lolo bakha 214 members nü milei patso zü bakha khihimo. Hi jiba nü Lok Sabha lo nü lolo da. Trüpha Narendra Modi nü kepu we ketsü tsüka lolo da shi. Hi jiba Union Law trüshe Arjun Ram Meghwal nü kepu nichiro theze chürü ketsü ebe tsü tsü de lo hi SC le ST ro michi quota hino tholo lu de zelo mia phrü so ketsü le hre ketsü tsülo mosü shi. Nagaland Health and Family Welfare trüshe P Paiwang Konyak nü kepu dengue ketsü Dimapur lo kepre hi krumezomo, krumezo da shimo, sho metha kepo kenü tsü hadie shi. Aja trüshe nü daruke kam tsü ketsüro le sedzemi ro nhe Chümoukedima Police Hospital, Christian Institute Health Science and Research and le District Hospital Dimapur te wuzo ketsü nhe eserozü puhi. Daruke ketsü te wuzo ketsü nhe ezü bezüro le dengue dze hilo mo sübie zü nhe mhekeso ketsü mhetho zo sünü nithrü sünü be sünü pu ketsü tsü hi. Kekru hie zü tsümo sü shice le pfo tsü de shimichi pfo ese metso hi. Dimapur lo dengue tsüzü pfoso ruta kele shisong kolo ha dengue tsüzü hi emitri bezü lo theze lhaseni nü rumike shishi sonü dengue thretre sonü tsü ketsü tsü. Theze cherü nü dengue be sho hi throlo hi kenhi le ketsü mi nü dengue tsüce ve sonü eji tsü pemo sü sonü be ketsü tsü. Hiro dzelo ruta shi sonü kolo ho shia. Sorkari nü tsüka ji po dengue ketsü hi mehri de zü dzelo shi sonü ese metso hi. Trütu trüshe Neiphiu Rio nü kepu, Union Health and Family Welfare trüshe Dr. Mansukh Mandaviya nü Nagaland Institute for Medical Science and Research khuli hi de ve. Rio nü trüshe trüla hi pun tewu 110 zo Nagaland we Medical College hi khuli de zeo. Nagaland Institute for Medical Science and Research hi tsüvo Central Regional Institute kele thre sonü North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences le Regional Institute of Medical Sciences thre sonü tsü de zü zeo Rio nü punhe pu zü nhe pu michi ese kewe pua shi sonü puhi. Nagaland Deputy trütu trüshe Y Patton nü kepu India nü lishida ketse kele lo luda Parliament eke kenhe lo Women Reservation Bill hi pfo mete züro. Ejo hi nichiro melua le thre moni India nü kesu lo lo pule pu phepro lo lo ala lo kechü nichiro sepe le puro ele nü shi pun nichiro bo metse de lo trüpha Narendra Modi trüta le pu mherhü de lo puwe trüla ketsü pfo ese puhi. Zero hi Akashvani Kohima lo Chakhesang mi le ena News on AIR app le YouTube channel AIR News Kohima lo michi enu lo le. Nagaland trütu trüshe Neiphiu Rio nü Nagaland Emporium New Delhi lo te wuzo hi son kepu Nagaland Emporium hi state lo bamhetho rado ketsü le hi thretre ro hi metengu ketsü tsü. Nagami we jote le metengu zü zasi kele shi mhetho tsü ketsü ro me dupatu puro trila ketsü se pfo metso hi. Mi nuro lo tewu Nagaland kelhida le lido che ketsü ro hi tewu zo hi le shi son Rio nü koa. Aja State Level Marathon te kezü lo hi HIV le AIDS ketsü ze hilo mi nuro tarho le rami rolo kilhida terho zü melhide zelo belo. Project Director, Nagaland State AIDS Control Society, Dr. Ahu Sekhose nü Red Run Marathon lo rami ronhe komo kehi pho kezü le terho zü kilhida lhilo sonü HIV le STIs ro hi tsüde sü shi. Medu lishi kephrünomi 518 institutions 58 lo wuson district lo tekagha zü tsülo. Hino lo hi mi 400 nü state level lo kegha de zü zelo puro kethe ketsü tsülo da. Senior Treasury Officer Wokha Kiviho Kenyi nü meche zü pensioners medu Wokha Treasury throlo pension zeto ketsüro puro life certificate September aza 25 lo 29 tana lo hi teu follow we shi. Forms lishi office fotsü dele de ketsü le kemo teu sonü verify zo de ketsü shele October aza 3 lo October za 7 ketso. Pensioners ketsü kenü tsüvü sonü be ketsü moi ezü vü sonü bero teu tsolo ha de ro puro application lishi thuso Senior Treasury Officer nhie thuhi de shele puro zelo verify tsü de zo aga ketse fü de shi. North East Zone Cultural Centre, NEZCC nü North Eastern States lo bezü miro kwa NEZCC lo telu ezethulo shisonü artist, performers le cultural groups ro hie kwa. Thumin NEZCC lo telu ezethulo de ya puro michi lishi tsüke tselo mo kesü fo metso hi. Application form hi download tsü de zü www.nezccindia.org.in lo hi moi Directorate of Art and Culture Kohima we office lo ngulo we October aza 61 mhujülo. Seka meyoro pudele hide, Parliament nü 168 Amendment Bill 2023 ejo theze ketsü be kezü lo hi theze kele nichiro tsü de ketsü Lok Sabha, State Legislative Assemblies lo hi lolo da. Health and Family Welfare we treshe P Paiwang Konyak nü kepu Dimapur lo dengue ketsü tsükezü lo hi metha kepo kenü tsü hadi shi le Union Health and Family Welfare treshe Dr. Mansukh Mandaviya nü Nagaland Institute for Medical Science and Research khuli hide we.